Sangpi Mamoni Teronpi ahem along pen kavedet aphuthak apinan Anthony Rongpi pen press meet kangnipon. Jakhongpo niphai 4 arni Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Anthony Rongpi achor Mamoni Teronpi kedamtang Bhomkuru Jakhongpo niphai 2 arni pen hem along pen kavedet aphuthak apinan Anthony Rongpi pen pherangke amei kangni padopon. Lasonsi alanglitum choboche rap ta ningkan 13 an dolo. Lapen asopo ta inutlo. Pherangke atum along nangchethandun lapen achor Mamoni Teronpi nohok le do pusitame oso aphan chijinso ra hem along chevang pen kemesenji aphan chingki chethan nang pusi apinan Anthony Rongpi pen kachiningri padopon. Lasi ahoklo, neli mo sumu anlo lapen oso ta alom te kachiri, alom so te aning kerong, alom so te kachiru, asonsi dolo, lasi alang ke matha sung onglo, lasi apor pen neli ha tovar lo masa me kijui ponlo, kijui pon linta ponlo, aning pamena aning parong nang pusi, sitame aning abang ako ahut pen chiduk-ik titi oso. Lasi kenangsot abang ke lalo, alangli nohok le do sitame puthot hem kevang pen ajat alam akam sitame kachingvai long pameji lapen kachethan pen ajat sitame atovar kelongji aphan, kemesenji aphan alangli hem chevang serak asonte mepik alam lo mesenji. Lasi nelitum neli atipo he pen kachiningridun ke lalo, alangli vang serak ra pen kadokave alam chethanji aphansi nanglitum media hoi pen nangpachini tha ba nangripik tha pusi nanglitum aphan angno chethan neli. To pini aphrangsi ke Duarbagori pherangke atum aphan akero biparpiklo. Pini nelitum akesung akepho pen ajoinesi nanglitum aphan chophalo lapen nanglitum kevang aphan tame akero biparpiklo. Lasi non neli akesung kachethanji ke lahenlo. Neli hem asor kedamtang arni pen, Deobar arni pen chetheklongledetlo. Konat tong kedamlo ne, kopi tong keklemlo ne, koson ne nelitum chichininedetlo. Nelitum donra puriar anta checharjulo, jirpo jirpi anta lasonsi checharjulo bonta me chininedetlo. Lasi nanglitum pherangke amei pen mate through di pensi nelitum puthot kechiri thuji aphan bor-ilo, neli chor abang ave thudet, mane chetheklongledetlo mate non anta chelongledetlo khobor. Te neli men abang non chethan thupo, neli men abang ke Anthony Rongpi, lapen neli hem asor amen abang ke Sangpi Mamoni Teronpi.